Ægir vanir, vanir menn! Böndu vinna? Ha. Er það ómikið? Það er eitthvað mikil vinna? Er það eitthvað sem við viljum? Það til hamingju með þetta komin í úrslit K-liðið að fara bítast það stóra sjötta ári í röð. Fyrir fyrst og viðbröð sem að þessum leik. Ég er fyrst og fremst ánægð með það að við erum að brjóta ísinn hérna í vetur að vinna í Þórasöld. Við höfum ekki búin, þetta þriðju leikur sem spilum hérna og fyrstu sem vinnum, þannig að ég er ánægð með bara einbeitingunni okkar mönnum, hvernig við komum til leiks og hvernig við heldum haus. Þetta Þórsliðið náttúrulega bara frekt fyrir það núna í vetur að áhlaupið þeirra eru stórhættuleg og við stóðumst þau og innkoma Björns Kristjánsson hérna í dag er náttúrulega Outstanding. Er það ekki hann bara sem að ríður pakka munnið? Við erum búin að fá þetta, Helgi kom í síðasta leik með alveg gríðarlega mikilvæg að pakka og Bjössi kom alveg huge leik hérna og sýndi bara út hverju maðurinn er gerður. Þannig að þetta er kannski munurinn á þessum svona tveimur liðum. Þú hefur þú stærri hópa að spila og alltaf einn og einn svona óvæntu sem kemur upp. Já. Þeir eru með frábær sjömanum lið og er búin að fara svona langt á þessu. Þannig að þetta er munurinn. Við erum gott lið. En hvað viltu að segja þetta? Já, ég segi frábæra Þórslið. Spútning lið tímabilsins, vilja margir menna. Við erum bara stórt kredit á það. Baldur, Káar ykkur. Baldur Káar? Já, hann kom með Káar í 9. flokki. Hann er bara búinn að vera að sækja sér fræðan og búinn að náði reynslu þetta með Benna og ennþá meiri reynslu með Einari hérna. Og þetta er bara topp eintak. Ég er að vinna við honum í sumar og er lakkað mikið til þess. Ég er Stjarnan, hvort viltu? Ég vil bara fá það lið sem á skilja að fara í gegn. Leðilega svar ég veit að sjálfsögur vilja fá heimavöll. Ég er náttúrulega bara ekki fættur í gær, þú veit að sjálfsögur vilja fá heimavöll. Þannig að reykja einhver slagur en já, þú verður ekki þurft en að blessa heimavöll til þessa. Sex. Ef þú ætlar að vera íslamistari þá þáttum við nútið þetta. Það er bara þannig. Það er svoleiðis. Til hamingju með þetta, takk fyrir. Takk.